Miqyaer khawf aryamq bifnaeq, tsawrhaq khawf aryamq bifnaeq lar-a lawq. Miqyaer nae dawrcoeni yarkhaq dar-eu circuiv ngar maqgui-a lawq lar, Jarlif yawkawr maqgui nya nya nar khawf ni-a, cuiv taef gui nya lawq, cuiv taef-aer Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bijav-eu jeq guima lawq lar, Miqyaer-aq bigui-eu laer maeqtaq mae-aer lawq, tsawrhaq nae bof-eu khawf. Tiqghaq nar tsawrhaq nae bof taef-aer-a jeq, aerkhawf Miqyaer nae maeqtaq-eu dawq. Nymr artiv paeq-euq saqlaq bar pawtaer ghaq yaer nae-euq, mirnav nan jawr khawf maqoe, heu jawr khawf maqoe, aqsur aq jawr maqsiq-aer lawq. Nyiq jawrluf maqoe-eu tsawrhaq nar, artiv paeq saqlaq-eu duq tanq mae-aer lawq, Miqyaer-euq duq tanq mae-aer lawq, nae gawr nae jawr-euq yawqghaq nar-aer ma lawq. Haeq maqngar lawr ngar-aer-euq, saqlaq-euq duq tanq mir maqoe da khoerdeuq-a. Miqyaer-euq duq tanq maqngar. Miqyaer jawr-eu guiqlanq shar ma, saqlaq guiqlanq shar, saqlaq ghaq nae aer naeq nga. Heudeuq-anr guiqlanq myavmyav bif-awq, saqlaq-eu nar maqjawr-eu maqjav laer aer naeq nga. Jarlif jeq guima lawq lar. Aqcawq-euq khoertav iqbax taq-euq tsawrhaq deuq-or laer, nawr tiqjeq aerkhof khar maqza. Aqjeq mirnae aernar, nawr aqcawq-euq khoertav iqbax taq-eu lof-aer, nawr khawf mrluf nga. Khoermirnae, nawr aqcawq-euq khoertav iqbax taqluf ngae, nawq-euq khoertav nawr iqbax taqluf mae. Khoerlof ghae-eu tsawrhaq-anr, Miqyaer khoerlof ghae-eu tsawrhaq-anr darnaeq-eu-aq, tsaqdui dawrdui dui mae laer aqdui siqnya ma. Nawr aqcawq-euq khoertav iqbax taq-eu lof-aer, nawr khawf mrluf nar, Miqyaer nae darnaeq-euq gar ngar ya law ir ma laer nawr noeqmir-a lor. Miqyaer-euq huiqdui muiqdui dui-eu guiqlanq-anr maqaer, ornya-eu jeq-anr maqaer, nuinoeq ghawqmanr noeq-eu jeq-anr maqaer, nawr yaeqbawq saerlu-aer ghaeluf te lor. Nawr iqbax-anr noeqpov noeqpar lar nyani, Miqyaer-euq guiqlanq nawq-anr sheuqghae luf gar nawr maqsiq te lor. Nawr nuima ghanr-awr iqbax-anr maqnoeq pov-eu mirnae, Miqyaer yarkhaq dar gar, Miqyaer nuima paer-eu jeq-anr arnan khoernan-euq gharduq, aqyawf nuima paer-eu jeq-anr nawr pov uiq luf mae. Khoerngae nan keuvle nar, Miqyaer dawrcoeni yarkhaq dar gar nawr byacaevni yamawr taef-a. Tsawrhaq yawqghaq navluf, yawqha nae mr-euq lof-aer keuvni Miqyaer darnaeq taef-a. Nawr nuima zifdan ni anr-eu lafkhoer, yawmuiq jeq mr-awq. Yawshaef khanqsaer-anr maqaer, tsawrmyanr yawmuiq-anr maqaer, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr pov-eu tsawrhaq-anr Miqyaer mqmaq maqbyav zarzir bidaef taef-a. Aerkhawf, tsawrpyaer pyaer-eu tsawrhaq, yawtsaq yawdawr jeq-anr maqnarhaq-aer, maqtsaq maqdawr-eu jeq-anr narhaq-eu tsawrhaq-euq khoertav, nuima paer duidui-eu jeq keuvle taef-a. Yawhaiq kharmr-eu tsawrhaq-euq khoertav, shaqdui zanqdui dui-eu jeq hawr-eu, noeqdui noeqdui-eu jeq keuvle taef-a.